Recho Mili Baptist Church along ta Christmas katalon pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Recho Mili Baptist Church along ta Christmas amek mesen pen katalon pon. Pirthe adang ta Jisu Khristo aphan kekroi arat lapen kaprek atum do-an ta pini Mationg achiklo niphai 25 arni ke Christmas ning arong kachipi arni lo. Christmas lake Jisu Khristo amahang kethek pen pirthe amonit atum aphan ning kangsam kevanpi lapen Jisu Khristo aphan ke ning kangsam arecho pusi pudetlo. Pirthe adang Christmas katalon ason thakthaksi Recho Mili Baptist Church along ta Christmas talon ponlo. Athepi ke-en pon lake papi aphan kepajokji si Jisu Khristo vanglo pusi athepi en ponlo. Lapen pini Christmas katalon pon ajaimek along meiphu Jorson Tokbi Deacon ahin pensi mei chepangphu ponlo. Mondoli along akenangji ason anta kongchunbangphu pen Teron pen ajoksi lam paklang ponlo. Lapen Arnam alam kethan Recho Mili amondoli apastor John Ingti ahin pensi than ponlo. Christmas katalon pejotdet pen kesiktang a-ok an kecho ning arong chipi ponlo. Laso aphi kelun kekan kachepate ajaimek en ponlo. Lapen Arnam ahirjume pen ajok Recho Mili amondoli along ta mesen pen Christmas katalon ajaimek pechun ponlong pamelo. Nilip pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong.